Bwskango tripura bidhansabha ni chongmari aboni swkang tiyar ungjak BJP bodol 2018 bisio poila BJP hapang hasteo phaika hamya samung tangai bisini chibar romui yakshi bodol haste no hamya khwlaina koli phaika aboni bagwi yakshi hapang no sbai BJP hapang bachajak 2018 bisio ojorani simi haste no naithotok khe no swnamka BJP hapang kasara covid ni bagwi kisa misa halok hamya ungmani nai tongmang no mokol bwskangti jora lai thangka haikena phai rekate waisa haino hai chongmari ni jora BJP hapang no norsana bagui chaitogui tongo kubuni kebane bodolok salkisa swkang congress ni adong eba MLA Sudibroi Borman BJP bodolno mechena bagui CPM bodolno tui kubuni thengrang bodol bai thansa ungna kok saka te kaisa bwkhago yakshi bodolni adong kotor manik sarkar bo saka congress bodolni yak romui chongmari o nokhorna bagui mungsa bejokri borokni lamani busu ungui bachaka bubagra product kishor manikin tipra motha bodol bo jora kisa swkang no hasok amchayo CPM bodolni fan kebang ungui tongphano tabuk jorao hingke tipra motha bodolni fan kebang yangte kaisa bwkhago amsai kotor rogo bot khakna chaitogui tongo Trinamool bodol naina thangke tabuk thengrungni haparo BJP bodolni simino baithangni koksapna harui samung khlaijak kaisa bedekno sbai BJP bodolni tangkrak rok samung khlai tongo chongmari jora kisa swkang no haste BJP bodolni achukphang ongkha Rajiv Bhattacharjee aboni logi selaijaka hasteni probari rokbo maheshwar mano bini thengrungni haparni wansumung kahamni bagui no bon hasteni probari barja rajaka aro simi bathakle BJP bodol hakotor BJP bodol achukphang JP Nadda o bodolno kwrak khwlaina bagui phanrui chaitogui tongo Koktisalo chongmari ni probarini bagui saklaimung rajaka o barja mankha Uttar Pradesh ni Bidhan Parishad ni tangkrak Mahinda Singte yakchuk probarini barja mankha Rajya Sabha ni adong Samir orang Koktisalo borno tripura hasteni chongmari probari hnei saklaikha hakotor ni BJP bodol ni achukphang JP Nadda Bureau Report Koktisalo